Pemirsa, petani padi di Desa Simpang Datu, Kecamatan Nipah Panjang, Kabupaten Tanjung Jabung Timur, saat ini membutuhkan tambahan mesin pertanian atau Alsintan. Pasalnya jumlah mesin pertanian yang tersedia saat ini tidak mencukupi untuk melakukan pengolahan terhadap luas areal tanam yang ada. Informasi ini sekaligus menutup jumpa kita. Kami akan terus memperbaharui informasi Anda melalui program Berita JEK TV lainnya. Selain itu, Berita JEK TV juga dapat diakses melalui official media sosial JEK TV di bawah ini. Selamat siang dan selamat beristirahat. JEK TV, inspirasi kita. Petani Desa Simpang Datu, Kecamatan Nipah Panjang, Kabupaten Tanjung Jabung Timur, merupakan salah satu daerah sasaran program tanam padi pemerintah Tanjung Jabung Timur. Namun, saat ini petani mengalami kendala dengan kurangnya mesin pertanian. Disampaikan Ketua Kelompok Usaha Pelayanan Jasa atau UPJA Desa Simpang Datuk, Ambok Gauk, saat ini mesin pengolahan yang dimiliki berupa hand traktor sebanyak 75 unit, traktor roda 4 atau TR3 sebanyak 7 unit, di mana 5 unit telah beroperasi dan 2 unit lagi masih dalam perjalanan. Ambok mengatakan alat yang saat ini tersedia dirasa tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan petani di Desa Simpang Datuk. Dengan luas areal tanam mencapai 1.168 hektar dengan 3 kali masa tanam dalam setahun. Dengan kondisi ini, Ambok berharap pemerintah dapat membantu menambah kebutuhan mesin pertanian untuk mempercepat proses tanam dan penanganan pasca panen, sehingga dapat menunjang program daulat pangan yang didengungkan pemerintah pusat. Ini sekitar, kalau hand traktor tangan itu sekitar 75, hand traktor mini itu sudah 7. Yang 5 sudah di sini di kabupaten, karena waktu yang ini belum dijemput, mungkin dalam 2 hari ini sudah diambil. Kita masih butuh Pak kira-kira? Ya, oleh karena itu untuk mempercepat pengolahan lahan, kami mohon kepada pemerintah, khususnya kepada Kementerian Pertanian, saya mohon untuk penambahan hand traktor dengan traktor mini. Eko Wijaya, JEK TV melaporkan.